Talofa i lenei itula le aoauli ae alo mai au nisi nei o faaopoopoga o tatou talafou mo lenei itula. O lo o faaauau lava le polokalame soosoo tauau a le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva ma le Matagaluega o Aoga, ua mafai ai ona faataunuuina ma le manuia le galuega o lo o faatinoina i le taumafai lava lea e faasoa le tomai ma le silafia i alo ma fanau aoga ia faatupulaia ai lo latou malamalama i tulaga tau faatoaga. O le polokalame lenei o lo o faatino i aoaoga i le Kolisi o Vaimauga e ala i folasaga ma faamalamalamaga na faatinoina i totonu o potu aoga faatasi ai ma se faataitaiga sa faatino i fafo i auala eseese i le faamiliina lea o latulaau toto. Na faaiuina lenei polokalame e ala i se tauaaoina o mea faigaluega, o faaleleia eleele, o palapala, o famili o laau ma fatulaau ina ia amata ai lenei poloketi mo kolisi ua oo atu i ai le Matagaluega. Na faafetaia e le Susuga i le Pule Aoga ia Famuina Tovio Taefu faapea ai ma le aiga faiaoga ona o le talia lelei o le valaau o le fesoasoani taua aemaise lava i le fanau e fia momoli se fesoasoani taua aemaise lava i alo ma fanau o lo o tauaveina lea mataupu tau faatoaga i totonu o aoga. O le poloketi o le SAFPROM, o i latou tonu ia lea o lo o gafa ma le faatupeina atoa o lenei faamoemoe i nisi o kolisi i le atunuu. I nisi o tala, o lo o faatautaia le Ofisa Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina se polokalame faalauiloa i taua o sauaga i totonu o aiga. I le galulue faatasi ai ma le polokalame a le Asosi Kirikiti Samoa i taua o le Healthy Nana. O lea polokalame faalauiloa na faatautaia lea i nuu i tua, ma o lo o taulamua ai le Ekalesia a Iesu Keriso Laupaia o Aso i Gatai i tafatafa i Falealili faapea ai ma Siumu. Ma e faatatau i le faalauiloaina ma le faatalanoaina o aafiaga o sauaga i totonu i nuu ma aiga. O le polokalame e faamoemoe e faamanatu i tagata taitoatasi e le o ni palota o latou manatu faaalia na faia i tatou uma ina ia ola saoloto ma fiafia, ia aumaia le filemu ma foia feeseeseaiga o lo o tulai mai totonu o aiga, ae paga ua amata ona le toe maua se tali. O le saunoaga lea a nisi o sui o lo o faatinoina le faatalatalanoaina o lea polokalame. O lea faamoemoe e faamalosia ai tagata taitoatasi e mafaufau i le sao latou te faia e faafetai ae ai sauaga i totonu o aiga. Na faamanino e i latou o lo o gafa ma le polokalame, o le fofo o lea faafitauli o lo o i totonu lava ia te oe ma au, ae o i tatou uma. O Aso Lulu taitasima lava lea e faatino ai lea polokalame i tua i nuu ma afioaga taitasi, ma e suisui lava Matagaluega e malaga atu e faatino lea polokalame o lo o taulamua ai le Asosi Kirikiti e Samoa. O le asiasiga o le soifua maloloina na faia lea i le maketi i Fugalei i le taeao o le Aso Toonai o le faaiuga o le vaiaso talu ai, aso 5 o Aperila 2025. O le asiasiga e faatatau tonu lea i le tali atu i le tele o faitioga faifaipea a tagata lautele i le saogalemu ma le soifua maloloina o tagata faatau. Na taitaia e le Minisita o le Soifua Maloloina, Honourable Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, faapea ai ma lana Faatonusili, Afioga Doctor Aiono Alec Ekeroma lea malaga taamilo. O le asiasiga, o se taumafaiga tuufaatasi a le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina, o le Matagaluega o Pisinisi a le Malo, ma le Minisita o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. O Minisita mo Matagaluega uma nei e fa ma o latou Ofisa Sili o Pulega, faatasi ai ma le Faalapotopotoga o Tau i Faalavelave Faafuasei o lo o vaavaaia le faagaoioiga o le maketi sa i ai. O itu na taulai ai le asiasiga, o le faaaogaina tatau o aseta a le Malo, o auaunaga faletaele a le Malo, ma le faafoeina o taifau taavale i le maketi i Fugalei. O lo o taofia nei i le falemai i Motootua le tamaitai aoga mai le Iunivesite Aoao o Samoa lea sa aafia mai i fevesiaiga na tulai mai i le amataga o lenei vaiaso, ina ua taua mai e le tauaiga o lea teineitiiti e ogaoga manuaga i lona ulu ma ona foliga se i tulou. O lea fevesiaiga na tulai mai i le laumua, na faamaonia mai e le Pule Sili Afioga Tuifuisaa Patila Amosa i le feiloaiga ma tusitala a le NUS TV, e oo atu i le 13 i latou ua faamaonia mai na aafia i lea faalavelave, ma e tauaofia faatasi ai foi lea fuainumera i latou sa pueina nei video ma tuu i luga o upega tafailagi ina ua maua i camera po o mea pueata a le Iunivesite i Papaigalagala. O se faanoanoaga. i lenei faafitauli ua tutupu mai le lotoa o le aoga. Faatoa ae atu fanau nei mai i malologa puupuu mo le vaiaso e tasi, a o lea ua tulai mai lenei vevesiaiga. O i latou uma lava na faamaonia le aafia i lea vevesi e tausaga faavae muamua i le Iunivesite i Papaigalagala. Ae o le tamaitai lea na faatupua le vevesi e le o se tamaitai e aoga i le Iunivesite, ae o lo o aoga i se kolisi maualuga i Upolu. Na fesiligia e Tusitala kolisi maualuga e sau ai lenei tamaitai, peitai na faailoa e le Pule Sili e na te le fia taua le igoa o le kolisi ona o manumanuga o le tauleagaina o le igoa o le kolisi. Na ia faailoa foi o le a asia e le pulega a le Iunivesite le kolisi maualuga o lo o aoga ai lenei tamaitai na amata le vevesi pe a maea feiloai ma ona matua. I nisi o tala, e fa tausaga o le a falepuipui ai i le toese i Niu Sila se faipisinisi Aukilani, ina ua faailoa mai e le New Zealand Herald le faamaonia ai o ona moliaga i le solia lea o le Tulafono mo Visa Femalagaai mo tagata faigaluega e faaaoga ai ni auala piopio. O lea faipisinisi Aukilani na faamaonia ona moliaga i lona totogia lea o tagata faigaluega i le Ofisa o Femalagaaiga Niu Sila i Samoa e fesoasoani ia te ia i le faafaigaluegaina faasolitulafono o ni tagata faigaluega. O le tausaga e 2021 na molia muamua ai foi le faipisinisi lenei ina ua maea se suesuega a le Ofisa o Femalagaaiga i Niu Sila i ana faiga faigaluega, faatasi ai ma moliaga faaopoopo na faila i le tausaga e mulimuli ane. Talu ona suesueina e le Pulega le fitu soo tausaga o lo o malaga soo mai ai i Samoa. Tala na o lenei itula se isi ona faaopoopoga i le 5 i le afiafi a nanei.